Kawayanon guys. Our mother of perpetual help. Dagan kayo nanimba karon guys. So, Kawayanon, Manolo Portits, Bukidnon. Bangga guys. Dapat guys. Tuyok mi, gawas mi sa Philips. Jalan o pineapple. Pineapple fruit. Kauban guys, oh, si Alvin di vlogger guys. Pagkalami sa hangin diri guys. Bugnaw nga humot. Wa gini sa siyudad. Pulos yun. Siyudad puro ras tambutso sa sakyanan nga way kalibrisyon. Kalami. Mga pinya dali guys. Kalami ang lugar guys, no? Pero mga auto pinya. Gusto mo gamugaway ug bugnaw nga lugar. Nara diri guys, Bukidnon.